caballo, cheval, cheval, cabello, cheveux, cabeça, tête, cabina, cabine, cada, chaque, cadena, chaîne, cair, tomber, carro, brato, caisse, cajero automático, ATM, calculadora, calculatriz, calendário, calendrier, qualidade, qualité, caliente, chaud, cade, riz, la riz, calor, chalet, calbo, chove, cama, cabana, câmara, câmera, cambiar, changer, caminho, chemin, campo, andeio, cancelar, annuler, cansado, fatigué, canha, cana, cala, figui, faz, calgar, charger, carne, viande, caro, che, carretera, route, carta, letra, casa, cai, lacai, casado, marié, cenar, dîner, centro, centre, cerca, pré, tout près, celebro, cerveau, cerrar, fermer, cerveza, billet, cielo, ciel, cifra, chifre, cigarrillo, cigarette, cita, rendez-vous, ciudad, ville, la ville, clavo, clou, cocina, cuisine, coche, machine, correr, prend, cola, que, laquer, colgar, raccrocher, colocar, placer, meter, color, couler, comer, manger, comerciante, commerçant, comércio, comércio, comida, manger, como, coma, compartir, partager,
comprar, acheter, comprobar, vérifier, com, avec, conduire, conduire, conhecer, connaît, consulado, consular, contestar, répondre, convencer, convaincre, coração, que, correio, email, la poste, correr, courir, corriente, courant, cortar, couper, coisa, bagay, custar, coûter, crescer, grandir, crer, couer, cruzar, croiser, traverser, quadrado, carré, quadro, tableau, qual, qui est, quando, qu'il est, quanto, combien, quarto, chambre, quatrième, cuchara, qui est, cuchillo, couteau, cuidado, attention, culpa, faute, culpa minha, faute moi, coulard, guéri, chico, garçon, petit garçon, chauffeur, chauffeur, causa, cause, ciego, aveugle, corto, coute, cinturão, ceinturon, contrôle, contrôle, cobarde, lâche, cable, caba, cadeira, sentir, café, café, cartão, cartão, calcetim, chaussette, calmar, calmer, camello, chamou, caminhar, marcher, camisa, chemise, campanha, campagne, cloche, campeão, champion, campesino, paysan, canalizar, canaliser, canasta, cesta, panier, câncer, câncer, candela, chandelle, bougie, cangrejo, crabe, canrear, échanger, cantar, chanter, capa, couche, capas, capable,
capilar, capilé, capilla, chapelle, capital, capital, capitaine, capitaine, capítulo, chapitre, captar, capter, carbono, charbon, carbonato, carbonato, carbono, carbone, cárcel, prison, carecer, manquer, Caribe, Caraíba, carpeta, dossier, carreira, carrière, serra, souci, selo, jalousie, célula, cellule, cemento, cimento, cemitério, cimetière, cimetière, ceniza, sun, cepillo, brosse, cepillo de dientes, brosse dents, cerdo, cochon, cereza, cerise, chino, chinois, ciência, science, la science, cidadano, citoyen, classe, classe, cine, cinéma, cocer, cuite, código, code, colegio, colégio, conhecimento, connaissance, cobrir, couvrir, cosechar, récolter, comigo, avec moi, cajate la boca, ferme bouche ou, pe bouche ou, con gusto, avec plaisir, chocolate, chocolat, cuenta conmigo, compte sur moi, 160, 160,